Ye bar bar samung atke ya khe samung tang tong phaio. Kuno objection ri bo kuno sorkar kwrwi tini bo ye. Gorib ni bo ye kuno sorkar kwrwi de. Sorkar ba gorib rok no, sorkar ba bano khna le. Mani bo ye sorkar. Gorib ni bo bo sorkar khna, doni bo bo sorkar khna. Bar bar objection ri bo SDM bo ta, DM bo ta. Ro jaga se thang de hiya ka, ro jaga bo ta. Ro jaga se thang ni ka, ro jaga bo ta. Kuno jaga se maniya. Tebe sorkar. Bo sorkar be. Gorib ne bo mai khoye lani ma sorkar. Wa bo jona khoi ma tola pukri tongo. Chudui tukuo. Aro rugi abo bo jodi se nungra thangkhe chwng aro tukinai. Aboro chwng rugi wngnai. Boro tola no chwng, boro tola no khuar tongo, aro no chwng twi khok phano. Abo soknai. Gorib ni ba sorkar ni bubagra no ang kabo. Joto 19 dopha no ang kabo. Bo jaga kuno prosason twi se bo jaga no jor jabardasti khe samung tangni tei tini bondok twi bije, tini lathi twi bije. Asa khe skri ya param rok no, skri ya hari ya khe kheti yo. Ang bo ya 19 dopha joto jati no ma kabo. Gorib ni bagwi sorkar kwrwi. Sorkar twi borok se banom le, jonosadharon se sorkar banom le. Tini abo sorkar twi tang me. Mai bo ba nosto khe be. Nok bo kwrwi kha sa sa mai cha maya. Ang tini bo mai rok si kho abo klai si ya. Ang bwkha insano mai chan ba bo chari maya, ang nije se chagra ya. Toyo tami abo sorkar. Ang bai jotro chwngno nangkron ma bang banda ang ma kabo ha, tma Jamatia, tma Debbarma, tma Reang, tma Usoi, tma Tripura, tma Nuatia, tma Chakma. Joto jati no, joto jati no kabo bo. Bo jaga maya khe, bo jaga bo ang thoi bori thoinai. Ang bai joto no ang kabo bo, bubagra no jege borok tei ang man bo panda bo. Ang kabo bo. Tini pho uchi wai phaimi, areng bo panda o tini o chwng birma wng pai ma tongo. Hwnkhe tini o, boni khe tini o bejal bai wnglai tongo panda o. Betha khe chwng kha dukho bai khe nangwi ma tongmi. Amo e naini gadi chini joto su wngkung bara tongnai rok. Amo e podi chwng help maya wng tong si khe chwng chini jatini bo panda ba sorkar ba kwrwi kha gadi. Amo e tini pho uchi tini o daujar bai khe tini o bra wai phaimi hwnkhe tok o bra no thok ye twi ha. Khe prosason rok phano tini o phaiye borok pho borok o naisa no tangri tongo. Rajkam bisio chwng DM rok, SDM joto jaga o chwng lekha sakha kha, emon ki RTI rok bo chwng joma riha, kintu abo kunu reply maya, maya, kunu notification maya, aro pho tini ro chipala ro jabardasti khaiye samung tang tongmi. Aro ye ang bises khe chini Tripura government rok no pho ang samchungo je asa memorandum chwng ri tongkhe aboni keha notification chwng mai hino. Ekebare khe ro samung chwng manphi. Abo de khe tini uchipala brang chwngno bol purbo hai khe forcefully khe ro chini samung tangmi. Ami chwng betha khe kha dugu naha ro tiha dustbin khe man bak pandra o. Amo ye tini chwng ro ma hai phio chini prosason tongo biskango brang tini abo de khe chwngno sikriye samung tangwi tongo. Amo ye tini joto Tiprasa rokno bo chini Mokrai Amarpur bo under o joto phai rikriye, chwng chini ADC no rokha khe ma bo pandra o ang jotono kabo. Hwnkhe Bo ta prosason phaima rok le bang le kman ba oro phai bang ro kam ni bo kman bo phaimi bang le ro prosason phaima rok le. Phaimani mul karon uddesho to chwng mane kaham khe samai ha je brang rok te kebo brang samung tang thung kebo disturb ta khamai thu. Ke brang ro tero param ro ashe pashe je ro ni kasi kisa je bro tongni ma brang ro tunu disturb ta khamai thu. Abo khe khe brang tini chwngno skidi ye samung tangma bandra brang phaimi se. Hingke ta nang ro phaima le prosason le kma hin saphi tong? Prosason sa tongo je nang SDM kok sakhe chwng tin duty khemi abo deke sai tongo. Hingke chwng abo deke brang swkang bo chwng bo samung ha sai sa bo chwng saha je abo nang SDM no kunu lekha nang SDM no ridi hingke chwng riha SDM no. Abo brang kunu chwng reply maya. Reply maya, reply maya sotteo tini kunu notification sara brang tini ro court sidi ke samung chwng samung khe chwng. La abo de no tini phuji rok phaiye tini chwng ro nugo bangma brang abo deke chwng skiri ye bo hano tini brang dustbin khe nai tongo. Hingke ta nang ro spon ba naisinglai tong de prosason samani brang chwng kok salaiha, 2-3 minute kok salaiha, salaiya brang sao je SDM phainai, hingke brang nung kok salai di. Hingke chwng abo naisingye chwng arpho chwng tini joto tini chini Tiprasa rokno siyama bo pandra bo video tini chwng banangye social media post khe se ang tini chwng bo video khlai. Hingke nang thangpai bo kam rok cholainai de choliya? Chwng jodi bo tini kam, chwng bo khe notification rok chwng case rok chwng akhe memorandum rok ri chwng samung choli tong khe chwng democratic movement khenai chwng. Sara Tiprasa chwng mili democratic movement khenai chwng, chwng thokya bosa bai chwng thokya. Jokno joto hubra jaga ang pori tongha. Jepho apatoto bo kam no mwthak di mase mwthakya, borok jorbodosti khiye, buji tuji twi sawe, chwngno skri skri khiye se, bo dojar thaini thaini khe se pa nok rok buk rok wai phai pai se, omo twi pho khe ha rubber kaini ha kochomo pho pa se spung pai se, mai twi pa hur khe mo se, pa se dojar thaini thaini khe se wai pai himi, mo chwng barungbar phai ro chwng mwthak phaio, mwthak phaimo se borok manaiya, chwngno lathi phunuk o, latha phunuk o. Slai phunuk o khe se chwngno sikri se, sikri se chwngno ro hap phai maya khe se aswk pinto se chwngno sa ma kokthai pinto se sujuk riya khe se wngma bo chwng barungbar phaima se, arbo se borok mwthak di mo pinto se mwthak ya khe pinto se wngmi. Ami bo to joto khnathung hiye chwng prosa khe joto no ma saha, joto phai phai thung hiye chwng bekhe wnglai nai hiye sung phai thung hiye no chwng joto no ma ringjaha.